Hello guys, tuni khon jong thusim khat ana sei kit u hite. Hiche thusim hi angei a ngei ding ahin, apatna patna achaina gei ngai dingin ikitem uve. Hichea bongnoi jah the thu hi ipi bola kimu ham tile, ama hi mi genthei tah, mi chaga tah ana hin, mi lou them a lou ana kon jin, bong ho ana vah in, bongnoi ho them ana lhoh jeh a hitia chu kivah ahin, nikhat hi ama jong toh ding tham ding ahet lou phat na in aumna chun, vatot te kijapna ding beh in tin pukhuri khat hi alaipeh got tan, pukhuri hi alai alai in ahile, belsa khat ti ding hin akilaidoh in, hiche bel chu aning ho chu a design achom beh jengin lungdon um lheh jengin, aman jong sot tah a ave in alungkham lheh jengin, ipi bel hija hiche lai mun a hi kei a dinga hung um ham tin ama jong lungdong tah in hiche belsa chu ave ave jeng tai. Hinlah hiche bel hi imacha dang hilou, ama a dinga vangphatna pipen tah khat hung soh ding ahi jeh a chun lunglut tah in ana ngai u hite. Ama jong chun belsa chu ave in, asop thengin alungdon manin bongnoi khoina in beh kinei hen tin bongnoi koina in nei tai. Hiche bel sunga bongnoi chu ama macham in hung let tan, hichea chun ama lungdong in bel jouse lakhom in ado dim soh kei tai. Ama jong akipa dan dan chu abel chu ave in anui nui jeng tai. Hinlah nikhat nini ti talouvin a in chu ahung haosa peh tan ahi, hung haosa toto tan, min jong ahin thangse tai. Gucha ni ahungin ama belsa chu ahung lahpeh lhon tai. Ahung lahpeh lhon in amani jong ajam lhon in ahi ahile, akisep lhu uvin bel chu akhelhah sah uvin tui lah in akhelhan, hiche tui chun belsa chu alhoh suh peh tan, alhoh suh peh jouva chun tehsepi khat in akisilna in amu in, tehsepi in ave in aman jong in langa akichoi tai. Bazar touna neh athei koina in nei in ahile, neh athei chu ahung dim cheh cheh tan, ama jong alungdong behseh in ave tan ahi. Sum jong 100 akoi ahile tia chun asang asang ahung kisuh in ama jong athanom behseh in asim asim tan, sum chu mi jong ave le ave len, abel chu chomkhat na dingin avui in gakhutdoh kit in, sum asim kit in, sum chu aman jong adei be jeh a chun sum chu akoilut be kit in, sum chu aban ban in hung khangtou peh tai. Hiche bong vah pa seh seh chu hilou a, tehsepin jong haona a ahin nei ahitai. Bong le loi sina bongnoi bottle khat bottle ni tia hin joh a hung kivah pa chun hapta khat hapta ni lhing lou hela crorepati hung soh a, ama jong haosot kit lou hela mi gucha hon abel ahung guhpeh kit uva, mi gucha ho jong bel long chang deh lou, akhehsah kit uva, tui lah a lhalutna, tui chun alhoh kitna, imacha hephalou tehse khat in chenna agapang tan. Hijeh a hin leiset na dinga hin guchat hi panna bei ahi tin kaseidoh nom e. Thil naguh le nathil guh chu alam lou hela mang ding ahi ti hi hiche video a hin kichen tah in imu tauve. Hiche tehsepu jong hi agenthei dan dan chu ahung haosat phat in umdan helou hela ana um in ahi. Kakipah e, thusim hin ngaichai ho aban tengle kimuto kit tau hite.